ХӀара жайна дац, хӀара Хьасан Бакаев бохуш нохчийн историк вуй, цо язйина «Чеченские этнонимы» аьлла, деша дӀаволавеллачу дуьйна дӀа аса йина йолу вывод хӀун ю? Нохчийн къам дуй, нохчийн къам юкъа вогӀуш мила ву? 1852-чу шарахь Сталь бохуш цхьа накъост ву, цхьа генерал-майор вац, цо язйина, вайх лаьцна язйина цо. «К востоку от осетин живёт чеченский народ», боху. Къовларш юкъахь нахчий. «И занимает все подгорья между Верхним Тереком, Аргуном и Сулаком. У выхода этой реки из гор на плоскость. Главные отрасли этого народа суть ингуши, назраны, карабулаки, кистинцы, малочеченцы, великочеченцы, нагорные чеченцы, ичкеринцы, ауховцы. Часть ингушей, карабулаков, кистинцев и назрановцев покорны нам. Все же остальные отрасли чеченского народа ведут с нами упорную войну и признают над собою вместе с лезгинами власть имама Шамиля», боху. ХӀара цхьаъ ду, цхьа вывод хӀун ю? ГӀалгӀай къаммий, бацой къаммий, кистой къаммий нету, дац. Цхьа нохчийн къам ду. Нохчийн къам юкъа вогӀуш верг гӀалгӀай бу, нохчий. Таханлерчу дийнахь йолу Нохчийчохь бехаш болу, ша мел долу тукхамаш дуй, эккхий, орстхой, чӀебарлой, нохчмахкахой, уьш ша бу нохчо. ЖӀар дина лелош болу, гуржехь болу бацой буй, уьш ша бу нохчой. Эццахь гуржехь бехаш болу кистой буй, уьш ша бу нохчой. Урдунехь берш бу нохчой, хӀокху дуьнен тӀехь массанхьа хӀара ас буьйцуш болу мотт буй, хӀинца ас буьйцуш болу мотт, маттах кхета а кхеташ, сан комментареш чу а вахана, пал юьйцуш верг вуй, ша верг нохчо ву. Нагахь санна нохчийн мотт Ӏамийнарг и вацахь. Нохчийн мотт, чеченоговорящий ца буьйцу ас, аса хӀокху маттах кхеташ берш буй, уьш бу ас буьйцурш. Цхьа вывод хӀара ю, цхьа нохчийн къам ду, цу юкъа вогӀуш, хӀара матт, хӀокху маттах кхеташ верг ша верг ву. ШолгӀа вывод, со а вара хьалха иштта нахаший, вайнахаший бохуш, къамелаш деш. Ткъа кхузахь и ши дош дуй, нахаший, вайнахаший, нахи, вайнахи бохуш долу ши дош. Юкъадаьккхинарг мила ву? Юкъадаьккхинарг цхьа гӀалгӀа ву, Мальсагер Заурбек олуш. Юха Яковлев бохуш, цхьа казак вуй, цо шен белхашкахь, цо нохчийн маттах лаьцна грамматикаш белхаш ду цунна, шен белхашкахь даьржина ши дош ду уьш. Нахаш, вайнахаш олуш, нах хилла бац. Хьажалахь. ХӀара язйина, Яковлевс язйина ду хӀара. Один из местных национальных работников Заурбек Мальсагов в письме ко мне предложил называть чеченцев и ингушей народами нахской группы, их языки нахскими языками. Название это происходит от слова «нах» — народ. Нахи, вайнахи бохуш долу ши дош дуй, уьш говзана Заурбек, Мальсагер Заурбек вуй, гӀалгӀа, цхьа гӀалгӀа ву иза. Цо юкъа а даьккхина, иза Яковлевс даржийна говзана, искусственный ши дош ду. Нахи, вайнахи бохуш къаьмнаш хилла дац, цхьа нохчийн къам бен, цхьа нохчийн нах бен, кхин хилла дац. ХӀара шайн къоман истори шуна йовза лаахь, чӀогӀа пайдехь жайна ду шуна хӀара. И хӀара Хьасан Бакаева, оцу туппана йолчу дӀакхелхина боху, Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла иза. ХӀара аса «Вай книга» олуш, хӀокху чохь канал ю шуна, цхьа нохчо йоӀ ю шуна, цо духкуш ду шуна жайнаш, нохчийн жайнаш, цо, хьуна цхьа леррина жайна дезахь, кара до хьуна цо, шен карийча хаам бо хьуна цо. ХӀара ши жайна дуй, хӀара Ӏарби Вагаповс язйина «Этимологический словарь чеченского языка», хӀара шиъ а цо суна нисдина ду. Ас хьайна карадахь хаам белахь аьлла, цо суна нисдина ду хӀара шиъ а. Цуьнан канал эцна лахахь ю шуна.